Go watch the previous video. First, let me clear up some misunderstanding and apologize for spreading misinformation or insulting those who are not involved in the matter, and also the lack of context in some part of the first video. This person, in the first video, my assistant editor put this person message in the intro as a placeholder and forgot to remove it, and unfortunately this mistake was left uncaught even after finishing the editing due to my negligence. We have already apologized and resolved this problem with the other party and have cleared up the matter between us. I'm sorry. It was midnight. This chat is the main location that admin used to communicate, and this individual was talking about Carlson having a harem, and the text that I placed at the bottom right is likely unclear and has a possibility of causing a misunderstanding, so I will now reiterate on what I meant. What I meant is, I was meant to say this person is talking about Carlson's current girlfriend, not that she is his current girlfriend. I'm sorry for that error. This point, how do we know that he's in that C server, you ask? Well, we know this since we have managed to infiltrate into said C server, and although this might seem like a bit of a controversial move to take, but it is true that his alt is in that C server, and it could be that he's doing something in that server. Like, why would he be in such a server in the first place? About this voice clip, this server regularly posts Lego connecting videos of the Roblox game Blood Debt, but later on he got into a fight with the owner and was kicked shortly after. We have obtained this information by interviewing with someone who was and is directly involved with this specific server. The reason I didn't censor the Discord name or profile of the involved party is because at the time while I was making the first video, I was unaware that it was necessary to censor Discord profile, and I was told in the comment section that by not doing so could affect their reputation and even as far as their lives. So I humbly apologize for the people who was affected by my mistake. This person is on Carlson's side and has made some comment criticizing our videos, which I will be now addressing. Why is the video in English, you may ask? Because my channel is in English, okay? Is that good enough? And even if I make subtitle in English but the video is in Thai, people will still click off my video because it's not their natural language, it's Thai. I said, นี่คือประสบการณ์ของผมในการเล่น Discord. They immediately click off because they don't want to read. That's how YouTube works. And also, the purpose of the first video was to talk about the experiences and finding that those cooperating with me and I have uncovered. Whether you can comprehend it or not is not our concern. The clips are out of context. The content of the voice clip has already been explained in the video. All of the voice clip have their context explained, except the first clip, which is the 10-year-old voice clip. ครบ10คอมเมนต์ถ้าครบติดตาม10ผมจะทำ Q&A 10 As it's self-explanatory, I put the clip on just to say that, hey, there's a 10-year-old in that server. Here's the clip. Also, we didn't want to put the whole call recording into the video just to show the context of the call. So we explained the context before and prove our claim by using those voice clip. Which one is an AI? And this clip is really shitty. The AI accusation is absurd. Like, why the fuck would I go out of my way to take someone's voice and train an AI just to replicate it to attack him or that person? Like, do you know how much effort that take? Okay, I have around 5 to 10 hours worth of recording total of Carlson's voice. But that voice is mixed up with everyone else in the call. For me to splice the only Carlson voice section and train an AI would be like 2-3 hours of purely Carlson voice. And is that enough? No. Yeah, well, technically it would be enough. You can have like 10 minutes voice clip and then shove it into an AI, but it would not be so accurate to reconstruct. Like, remember when he said like
คือพวกเขาอะบอกพี่ว่าพี่แบบล้างสมองทุกคนที่แบบอยู่ในดิสพี่อะคนในดิสพี่ก็คนนะเว้ยไอ้เกียไม่ใช่หุ่นยนต์ The AI would not be able to reconstruct that, and the AI is not good at Thai as it was in English. I know the AIs nowadays pretty advanced, but still, like, do any of these voice sound remotely AI? Pause this video, go back, look at that fucking video, and say that which part sound like an AI, because that doesn't sound like an AI. Honestly, it's starting to feel like you're trying to like desperately find whatever dumb thing you can like think of to defend him, like avoiding the truth by fooling yourself or like mental gymnastic. But that's not the point. Just giving you a little piece of my mind, I guess. And I don't know who you are to criticize me for that, but I admit that the video doesn't meet my standard at all because I have a schedule and that's I would post every Friday. I already have around 14 hours to edit the video, which is mainly my fault because I decided to relax in the Songkran festival, and I will improve on this in the future. After the first video was posted, one of the admins in the Discord server told the other admin to mass report my video. Yay! And then the Discord server and Carlson disappear. Pretty funny how you said like, I have changed 5 or 6 times. รู้ไหมว่าจนตอนเนี้ยพี่แม่งอยากเริ่มต้นใหม่มากเลยนะเว้ยรู้ไหมพี่เริ่มต้นมา5-6 รอบอะ5-6 รอบแล้วน้อง5 ปีที่พี่ลองคิดสภาพอะที่พี่เคยคือเรื่องราวในอดีตอะตั้งแต่ตอนที่พี่อายุ11 ถึง 15 4 ปีนั่นคือความเหี้ยของพี่เว้ยและหลังจากที่พี่ขึ้นม.4 มาพี่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนถึงตอนเนี้ยจนพี่กลายเป็นคนดีคนหนึ่งไปแล้วเว้ยBut then go disappearing again, then trying to get rid of the evidence by deleting the fucking Discord server after you getting exposed. Continuing this loop of making server or YouTube channel gain a following, then just waiting, hoping that your past action won't come back to haunt you. Repeat. Wow, I have changed as a person. And still spreading misinformation, like for example, saying we threatened his ex-girlfriend into having an interview. แล้วประเด็นคือพี่เคลียร์กับแล้วรู้ว่ามันขู่ให้เรียกมาคุยไอ้เหี้ย Which is not true at all. We even offered payment for just a chance to interview, but she refused and sided with Carlson instead. But that's all because the head admin, you might remember this name, Korean, contacted me and my friends with the intent of resolving the problem by having a VC call and discussing about the video and let us hear their side of the story, proving their innocence, which have been a good and peaceful resolution. Unfortunately, things doesn't end up going that way once we enter the VC. Korean immediately started criticizing my video and also make some accusation against us, which is not what we were planning to talk about. All I'm gonna say, fuck. Okay, I'm gonna list them and I'm gonna answer them. Okay? Why is the video in English? Look at my channel! I don't wanna waste my time watching the video. แล้วมันกลับมาดูคลิปเลยเนี่ยคือมึงมานั่งจับผิดกูไม่ใช่ว่ามึงดูตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเหรออ๋อพอดีไม่ได้อยากมาเสียเวลาดูจ้ะ This is my rough translation. You are saying that you organized this VC with the purpose of discussing the allegation made in that video before watching the video. Are we dead ass? Oh, ho, hoi. Accusing us of bad behavior. ใช่ผมยอมรับว่าผมพูดเฮ้ยลูกผู้ชายวันนี้แล้วคุณกล้ายอมรับไหมว่าคุณภัยสังคมจริงอ่ะเอ้าโอ้คุณมีหลักฐานไหมงั้นตอบมาสิว่าภัยสังคมจริงหรือเปล่า Which is bullshit because the only one here who's active in the Discord server is Rapper, and most of us were just idling in the server or in the VC listening to what Big Carlson has to say, accusing us of faking the evidence. แต่ปั้นน้ำเป็นตัวเลยครับ But not pointing out what evidence they're referring to. They just said like, you fake evidence. Which evidence? I don't know. Talking about how we can't communicate properly. Like you weren't the one who didn't even try to like listen or acknowledge our point at all. นี่คุณเหนือผมว่าคุยกับคุณแม่งไม่รู้เรื่องว่ะคุณไปลากลูกพี่คุณมาคุยดีกว่าปะโอ้ยกำลังต้องมาคุยกับผมก่อนแล้วกัน
เอาจริงๆนะคนที่คุณไม่รู้เรื่องน่าจะเป็นคุณกับเพื่อนของคุณมากกว่านะ โอ้โห saying that we make the video while not listening the truth and instead only listening to one side โหเรื่องนะครับ เพราะว่าคุณฟังแต่ข้อมูลด้านเดียวไง แล้วคุณก็ทำคลิปเพื่อความสะใจของตัวเอง โดยไม่ได้มองหาความจริงเลยสักอย่าง ผมขอพูดครับ คุณเล่นแบบบล็อกพวกผมจะไปคุยกับลูกพี่คุณก็หนีคุณก็บล็อกผม เพราะว่าเขาไม่อยากคุยกับคุณไงครับเพราะว่าคุณทำ เอ้าแล้วมันจะสลบทำไม เพราะว่าเขาพยายามคุยกับคุณแล้ว แต่คุณก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องนู้นเรื่องนี้อ่ะ fuck I got whole voice clip text messages what else do you want and didn't even show the slightest intention of trying to communicate with us at all before the first video dropped and now you said Carlson tried to talk with you but you keep avoiding the call we waited 3 days for that call to happen and you guess what happened nothing why did you put the kid voice in there ข้อหนึ่งเนี่ยไอ้ที่คิดคุณทำเนี่ยเห็นว่ามีใส่เด็กด้วยใช่ไหมครับเด็ก10 ขวบแล้วทำไมคุณถึงต้องใส่เสียงเด็ก to prove that there are actual kids in the server comprende that's not actually blackmail ขอพูดตรงๆนะคือรูปของฝั่งคาสันที่คาสันเคยเซฟผมไปซึ่งส่งกันเพราะว่าเป็นความยินยอมซึ่งคาสันก็ส่งมาให้ผมก็ส่งให้คาสันแล้วคุณยินยอมไหมว่าให้กู แล้วก็ซื้อแล้วหลังจากนั้นคาสันก็ส่งของผมไปแล้วหลังจากนั้นกูก็ตีความว่าคาสันแบล็กเมลมันก็เป็นแค่การส่งให้กันมันไม่ใช่การแบล็กเมลซึ่งการส่งให้ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผมกับคาสันคบกันอยู่ก็เลยต้องยินยอมกันทั้งคู่เพราะว่าไม่รู้ดิความไว้ใจกันมันก็เลยส่งกันได้แต่ว่าพอถึงช่วงมีปัญหากันความไว้ใจมันแตกสลายกันแล้วคุณ งั้น ให้ตอนแรกยินยอมแต่ตอนหลังไม่ยินยอมแล้วก็เลยบอกให้รอว่าไอ้คาสันส่งให้กรุ๊ปอย่างนี้ใช่ไหมใช่แต่ว่าแผนการอันนั้นมันเป็นแผนการของกรุ๊ปเองซึ่งไม่ใช่แผนการของผมแล้วตอนนั้นคุณกับคาสันตอนที่เขาส่งเนี่ยคุณกับคาสันดีกันไหมไม่คุยกันตอนนั้นเลิกกันแล้ว Technically yes that wasn't blackmail because at the time his ex consented to sending nudes and then didn't consent and then consent again like do you consent or not make up your fucking mind they also pointed out the fact that Carlson was 15 and 16 at the time and his ex was 12 to 13 at the time they exchanged and pulled the card oh but they're both minors ก็ไมเนอร์ทั้งคู่แหละคุณก็ไมเนอร์ทั้งคู่ยังไม่เข้าใจคำว่าไมเนอร์อีกเหรอถ้าไม่ใช่ไมเนอร์มันต้อง18 ถึง 20 yes how the fuck did that help your case now because we can't exactly be sure who started it but that doesn't matter because the older person of the two has a responsibility to put a stop to it which is Carlson but no he's gonna save the picture and send it to his friend without consent from his ex so it might not be blackmail like his ex said but still a very shitty thing to do trying to find the victim และนี่คืออะไรแป๊บเดี๋ยวผมตอบเองอันนี้คือคนที่ให้ข้อมูลผมเองครับทำไมเหรอคุณจะไปแบนเขาเหรอแค่ถามเฉยๆครับคุณไม่ผมหมายถึงว่าไอ้นั่นน่ะคนที่ให้ข้อมูลคุณจะแบนเขาปะถ้าคุณแบนเขาคุณทำเหมือนพวกผมข้อมูลที่ใครจะบอกชื่อมายัง Korean was actively trying to find the victim why is that a bad thing I don't know maybe the victim doesn't want to show his name to avoid harassment maybe I don't know I don't fucking know but you know what Korean did end up finding him and called him trying to convince him that Carlson wasn't actually grooming him by using this super advanced communication technique of just saying Carlson wasn't actually trying to groom you okay it's just a misunderstanding แล้วทีนี้แกก็มาปั่นสมองผมมาล้างสมองผมให้ผมเชื่อพี่คาสันนะพี่คาสันเนี่ยจริงๆเขาเป็นห่วงน้องมากเลยนะเขามองเห็นเป็นน้องคนนึงเลยนะทั้งที่ตอนนั้นกูจะโดนกูอยู่เนาะพี่คาสันทำให้ผมอึดอัดแล้วการกระทำเขาทำให้ผมรู้สึกว่าพี่คาสันเขาจะผมแล้วทีนี้พี่ใจเงียบไปแป๊บนึงเหมือนนึกอยู่นึกว่าเนี่ยกูจะไปเวทน้องคนนี้ยังไงดีวะthreatened to blacklist rapper and expose rapper. In a previous call before the confrontation, Korean DM rapper and threatened to expose and blacklist him by using her
X account, IG, Facebook, whatever, art account, something, and then denying it that she ever threatened rapper. แป๊บนึงนะผมเพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลย ไม่ใช่คุณอะไรขู่เพื่อนผมว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาอะไรแอคเคาท์ที่มีชาวต่างชาติ 20,000 กว่าคนมาแฉเพื่อนผมอ่ะคุณทำอย่างงี้ไม่ได้นะ ขู่เพื่อนผมใช่ไหมเนี่ย พูดตอนไหนว่าเอาแอคเคาท์เพื่อนต่างชาติ 20,000 คน พี่บอกให้นะพี่น้องดูเฟซบุ๊กพี่นะพี่เคยเฟซเก่าพี่ก็เคยแฉนักวาดที่เขาเคยขโมยเส้นของคนอื่นมาแล้ว และพี่มีทวิตที่สามารถพูดได้ถึงรายละเอียดได้พี่มีอินสตาแกรมที่มีคนติดตามชาวต่างชาติที่สามารถบอกเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าแกทำอะไรแต่พี่ไม่บอกเพราะมันเป็นเรื่องของคนไทย And I have looked into this account and she got a little over 1,000 followers across all accounts. Just go back to drawing country human, alright? Korean and Carson trying to judge rapper and me. A section where Korean and Carson were saying that we have no future and will grow up to be a gas station clerk or whatever. พี่ดูทรงในอนาคตพวกแม่งมันก็แบบมันไม่มีตังค์หรอกไอ้เหี้ยสุดท้ายไม่เป็นเด็กปั๊มก็อะไรอ่ะโอ้การันตีเลยน้องเชื่อพี่ปะ เชื่อ These are the same people that says that we are racist because of 2 words. อันนี้ต้องถามขอส่งโต้ยเนี่ยเป็นภาษาเขมรหรือว่าภาษาอะไร มันเป็นเพลงครับ เพลงประเทศไหนเหรอ ก็เพลงเขมรครับ ก็นี่ไง แต่ ต่อเจตนา Saying that we are a threat to society and they have no future and I have a life unlike these people. ส่วนใหญ่พวกเนี้ยไม่เด็กปั๊มก็อนาคตแบบทำให้สังคมลำเอียงอ่ะ แม่งคงได้ออกข่าว ชีวิตผมก็มีเป้าหมายผมอยากเป็นสถาปัตย์ไม่ได้เหมือนพวกเคียที่วันๆเอาแต่แวนเย็ด Not to mention that someone said the N-word to her, but just because the person hate the leaker, he gets a pass. Oh, I don't know, maybe double standard. Oh, maybe. Jumping the ship. Some admin have admitted their fault and apologized like Toon V2 and Khmer. Greetings, fellow viewers, and those who interested in drama slop that we're going through. I'm the close friend with Kroof, and here are some narrators for this section. I'm here to inform you about the documents that they are making about us. But the funny story is, we managed to sabotage their documents with fake information that we have created by ourselves. You might be asking, how does this make any sense? Then I shall tell you the story about this. At first, after the crew first video about this quote-unquote drama, the Korean has contacted the girl who gave us the information. And as the story goes, we managed to disguise ourselves as the leaker hater and gain the trust of the Korean by just making shit up to make the leaker look like a bad guy. For example, he's a neo-Nazi. He sent gore. He hired hitmen to kill Carson. And Korean completely trust us and give us the document access. And we're going to review the doc right now. Well, the first impression of this document is quite questionable. For starters, she's saying she support mass reporting the video and flooded the comments with negative comments. And avoid the sending the threat or doxing. I guess she still has some boundaries, but a generous person. But the point is, she still encouraged people to mass reporting the informative video to have it deleted. I don't know about you guys, but that's quite suspicious to me. Well, moving on. Before going through the point that has been made in this document, we may need to answer some question that has been made by the Korean. In this document, she asked, why would Kroof speaking English instead of Thai? Because the information that he's talking about mostly involve a Thai person. Why are you speaking English, knowing that you are also a Thai person? Well, this point Kroof might already answer this in an early part of this video. But what I'm gonna say is, by your logic, if a French person wanna talk about his experience in a French Discord server, you only need to use French to
to communicate in the video only, even though your entire channel audience is an English speaker. Do you know how stupid that sounds? Well, back to the point. The first point of the documents is about a picture in the intro of the video and saying that it's an AI picture. But I'm not sure whenever it's AI or not. She's trying to prove this point so hard in the confrontation video by using the AI detect website. But the funny story is, the website aren't helping her claim neither. ถ้าพูดคืออะไรอ่ะ bro โอ้ ไอ้หลังเต็มเดียวอ่ะ โอ้ยไม่ต้องพูดปัญญาอมปัญญาอ่อน ดู Well, what if it's really AI? Why does it matter? Proof already censored his face. And why do you even wasting time digging the original image? We didn't make a public post or calling out this person and saying like, this lowlife is a threat to society. Like someone who's making this document. Also, this claim is so irrelevant and doesn't refute the allegation that have been made at all. Why even bother putting this point in the documents? Oh, I forgot. She was gonna prove that we're racist. So claiming that we're racist helps supporting the doc that our allegation or proving the evidence is wrong? No, this is just a slander for the hatred toward us, in my opinion. Well, on to the next point. The second point here is that we mentioned two persons who aren't associated with the situation and question why we would put these two individuals here in the first place. So, about this person, he's associated with the legal incident and he's your server admin. So technically, he's on Carson's side. And about this person, we already settled this matter with the individual. ขอโทษเลยอันนี้ขอโทษเลย ด้วยความอย่างสูงคือผมอะคือผมไม่ได้อันว่าขออันนั้นเป็นความผิดผมจริงคือ And Kroof already apologized to the individual and in this video too. But my other question is, aren't your side had recording of the confrontation too? อัดเสียงไว้เหมือนกับพวกขี้ระวังก็เขาก็อัดไป2 ชั่วโมงใช่ไหม Did you really watch the video before writing this document? Because all of this matters has already been resolved in the confrontation video. แต่ใช่เนี่ยมันอยู่ใน legal incident ใช่ไหมครับหรือว่าผมอาจจะใส่เข้าไปใน intro ด้วยแต่ว่าในคือใน legal incident เนี่ยครับคือพยายามโชว์ว่าแบบแอดมินมันอย่างงู้นอย่างนี้แบบแพนิคอะไรอย่างนี้พยายามอะไรไปเผาบ้านเขาอะ And why would you mention this in the first place? Because this point also does not refute the allegation at all. The next point is also a question. What is this? Q&A document? Why do we need to answer all of these questions that have already been answered in our confrontation? And Kroof already answered these matters in the early part of the video. Also, why are you leaking this kid social information? Well, doesn't matter, I guess. These people don't even do any research on our video at all. Also, this is another point that doesn't refute the allegation. Well, moving on to the next point. Oh, this is the first point that they are trying to refute the allegation. Congratulations. So for this point, they are clarifying the information about the blackmail incident. From their testimony, they said that leaker convinced Carson to send him his ex-genital so he can fake the evidence as a blackmail. Sure, this proves that this isn't a blackmail. But let's address an elephant in the room here. Why would Carson send his ex-genital in the first place? This situation could have been better if he didn't send the genital, because the leaker would be in the wrong here. But his reason for sending the genital is he doesn't like his ex behavior after breakup. So to conclude this situation, both Leaker and Carson are in fault here. Oh, I forgot to tell you a story. In the confrontation video, they said that Carson and his ex has been sharing
their genital to each other, since his ex was 13 and Carson was 16. ซึ่งการส่งให้ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผมกับคาสันคบกันอยู่ก็เลยต้องยินยอมกันทั้งคู่เพราะว่าก็พูดถึงความไว้ใจกันมันก็เลยส่งกันได้แต่ Wow! And you forgive him just because he says sorry, and defending him when he clearly sent your genital to other people. I guess you guys really a couple made for each other, because you're both are weirdos, and they have used they are both minors tactics on us. ก็ไมเนอร์ทั้งคู่แหละคุณ ก็ไมเนอร์ทั้งคู่ยังไม่เข้าใจคำว่าไมเนอร์ Dude, it's a 3-year age gap. The girl is still fucking growing, and the guy is almost gonna be a grown-up man. Doesn't matter. Like I said, they're both a weirdo. Alright, next. For this point, they are pointing out that he doesn't have a harem, and these screenshots are taken out of context and are not true about him having a harem. Okay, fair, you win this one. But that begs me another question. Why would your advice need to involve an anime character with a harem? Oh, so we got a testimony that we got from a girl who gave us the information. Carson is gonna ask his current girlfriend to have a poly relationship. ไอพี่คาสันแกเข้ามาปุ๊บแล้วทีนี้แกก็มาคุยอยู่ๆก็มาหวานกับแล้วก็ขอว่าเนี่ยขอมีแฟน2 คนได้ไหมที่อะไรแบบเหมือนจะบอกไงสุดท้ายแกก็ไม่ได้บอกไงเพราะตอนนั้นกูก็ขัดแก Well, I don't know about that one. But this testimony is coming from your old admin after all. Alright, next point. This point is about a Goonie allegation that we made. Wait. So you do joining the condo server? Okay, let me explain. In our confrontation video, he denied being in a condo server at first. แล้วเรื่องนี้ครับไอที่พี่ไปอยู่เซิร์ฟคอนโดอ่ะพี่ก็ชอบแนวเดียวเหรอพี่ชอบแนวนี้เหรอไม่จริงไม่จริงจริงเหรอพี่ Now he's admitting in the document. Why would you even lie to us in the first place? Wow, unbelievable. Then you could say that you didn't active much in that server. But what about another one that we mentioned in the video? I mean, the insider of that server tell us that you active so much that you got kicked out of it. I think you need to clarify that first when this document finish. Okay, we're on the last 2 points of the proof document. There's this point of Korean answering proof question in the first video. To be honest, I still don't get it why Korean would defend Carson that much. Consider it that she know him for 3 months. I guess her friendship is that easy. Okay, finally. Last point. What? Why are you even putting this in? This doesn't have anything to do with allegation at all. And you're what? Fact checking us? It's a show quote! Are we dead ass right now? What the fuck are we doing? And talk about some distorted information like no shit, Sherlock. The fact you're writing this instead of writing other section that need to be clarified. Like, oh my god, bro. Oh, and I forgot about this. About this person. This person, we already answered this, by the way. ว่าที่เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ Yes sir ใช่ค่ะเป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนสนิทของเลยค่ะอ๋อก็คือไอเรื่องนั้นก็คือเอาเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมล่ะก็ถูกค่ะก็คือเขามาคุยกับเราค่ะเขาเอาทั้งหมดมาพูดมันคือจุดเริ่มต้นก็คือผมเล่าว่าทำไมแฟนเก่าของคาสันเนี่ยถึงเข้าไปในเซิร์ฟได้เป็นพูดเป็นสตอรี่เพิ่มก่อนที่ผมจะพูดเรื่องไอ้ที่ว่าไอ้คาสันเนี่ยบอกว่าผมเป็นภัยสังคมนะเพราะว่าคุณ VC บอกว่าผมเป็นภัยสังคมให้บล็อกใช่ไหมคุณคาสันใช่ไหมครับพี่บอกให้ผมเขาบอกผมใช่ไหมใช่ ก็คือผมก็เลยโชว์ว่ามันมีเพื่อนเนี่ยที่เป็นแอดมินของคาสันน่ะเอาแฟนเก่าเข้ามามันเป็นสตอรี่แบ็กสตอรี่ก่อนที่จะถึงในจุดตรงนั้นอ่ะเข้าใจไหมครับ
So this person is being mentioned because she's invite Carson X to the Blood Depth servers. So Carson X can defend you guys. I don't know about that, but she's clearly on your side, by the way, because she's recording your video for you. ก็เขาก็อัดไป2 ชั่วโมงใช่ไหม She came to clarify with the, Korean, and then what? I mean, she's basically on your side. Well, that's about it. We're about to get into the next section. Well, this section is very interesting. Like I said in the introduction, we managed to infiltrate their private Discord server. ที่เขาให้เข้า หวานปากกูดิผมกดเข้านะครับ ไอ้เหี้ยกดเข้าได้ไงวะมันจำเสียงไม่ได้จริงเหรอวะ And sabotage their documents with fake information. ดูดิมันเจาะถึงขนาดไหนอะเจาะถึงขนาดที่เข้าไปใน Google Doc มาเลยอะ คิดว่าดูอันนี้มึงเขียนเหรอ เอ้ยกูเขียนเอง เอาไอ้นี่แบบคิดคำที่ไอ้น่ะที่ไอ้กรุ๊ปจะไปยิงไอ้คาสันอ่ะ นี่อะไรนะเอา operation นี่เอา operation blood and clip อะเรามันจะเข้ามา Alright, let me explain all the false information that we provided them with. First, we make up that the leaker is a leader of a Nazi Discord server. And we are a member of the Discord server. Also, by the way, the leaker doesn't know about this. And then make a fake screenshot of the Discord server. If we look at the server here, there's no one here. No one home. Just 6 people. Doesn't include the fake leaker accounts. Second, the fake operation that we write it ourselves. This operation doesn't even have a proof that they are being done or happening. We just put a few fake screenshot in there to make it a little more believable. But let's be honest, it's just a text. And these naming are ridiculous. I'm still questioning about why would they believe this and put all these operation in the document. Third, a fake screenshot. But how did we make these fake screenshot, you say? Easy. Just make a fake leaker Discord account and then post random bullshit. And they believe it. They don't even question whenever or not these screenshots are from the real account or not. But let me tell you a funny story first. When we're providing them with a fake screenshot of the leaker posting about a firearm, we use a Pinterest picture and public Google picture. So Korean kinda noticed that and we thought, oh shit, we were gonna get caught. But no, instead, Korean thinking that the leaker is bluffing. So we're good to go. And they put all of these fake screenshots in the document. Fourth, fake testimony. The story is, Rapper and his girlfriend is trying to sabotage the document. So Rapper sent his girlfriend account to be a rat in that server and giving a fake testimony about Rapper is grooming her. เฮ้ยได้แล้วถูกไปแล้ว แล้วกูต้องบอกเขาเลยพี่คะหนูส่งไปแล้วนะคะอย่างเงี้ย What the hell อันนี้เป็นเฟซใช่ไหม เฟซนะเฟซนะเฟซนะเอาเฟซนะใช่ค่ะเฟซค่ะ พี่ขอดูเฟซมันหน่อยได้ไหมแบบ เดี๋ยวหนูหาก่อนนะ เพราะคนแบบนี้มันไม่ควรอยู่ในสังคมอ่ะ จริงค่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ ไอพี่อัดอยู่ And they provided more false information by sending a Facebook message with no profile and random guy Facebook. I don't know about that one, but this testimony about her being groomed by Rapper is not true. They set this up. Also, this whole paragraph is AI generated. Rapper said he put it here. We're spreading a lot of false information, so much that we couldn't count. But this is all I'm gonna mention. Also, we managed to get a random guy from their server banned because they suspect him of being a rat. เปล่าเทสโลจริงๆ ไม่รู้อะพี่แต่แบบคนที่แบบเขาก็ชอบเล่นแบบ
ชอบเล่นไอ้เนี่ยซีดอ่ะชอบเล่นเรนโบว์ซิกอ่ะเขาชอบเล่นเรนเดดอ่ะผมก็ให้ไปเดาเองนะพี่โปรไฟล์เป็นสัตว์ปีกอะพี่โปรไฟล์เป็นสัตว์ปีกที่ลองคิดเอาแล้วกันนะ โอเค แม่งโยนไปมั่ว ผ่านหนอนเราเองแล้วพี่แต่ผมบอกเลยว่า แม่งแบนจริงวะ เสียบะ แม่งแบนไอ้จวนจริงวะ ไม่ไอจุดไอ มันไม่หักเลยนะ มันแบนจริงวะ ไอจวน แบนจริงเหรอ มันแบนจริงไอ้เหี้ยมัน แบนจริงเลยเฮียมันแบนไอ้เฮียมันแบน ไอจวนแคชชิ่งสเตรย์จากไหนอะ สวยกันจริงสุดไม่รั่วจริงเนี่ย คือแบบรู้เรื่องแย่เลยใช่ไหมโดนแบน มันไม่รู้เรื่องยังกูบอกไม่รู้เลยอ่ะ คนบัวเลยเหี้ย แม่งแบบสุดยอดของการแบบไอ้เนี่ยแกไลท์ไอ้เหี้ย We are so sorry, Juan, but your sacrifice will always be funny to us. Okay, thanks you guys for listening. And if you want to read the documents, you can read it in the description. We have a copy of it. But it's still unfinished, so I mean they're gonna release the document anytime soon. So you could either read this or you could wait for the document. Also, Korean. ไม่ไปประโยชน์ is not a real word. Also, we are not associated with the leaker at all. So if there's any allegation against him, you're on your own, leaker. Have a great day! Do you know who you are playing with? Who the fuck are you exactly? Quit saying the shit. You already said it 100 times, Korean. When Korean was trying to find rats, she went and threatened innocent people who didn't even know about the leaker at all. What the fuck? ไม่ต้องทำตัวไม่ต้อง acting อะไรนะครับผมชอบคุณกำลังเล่นกับใครก็รู้กันอยู่นะคุณเล่นกับผมอยู่แล้วผมสามารถเอาคุณแฉบนโพสต์บีแบ็คลิสต์ได้ผมจะเตือนไว้ก่อนและนี่คือโอกาสครั้งเดียวที่คุณจะตอบนะครับจะตอบไหม Every time Korean get countered by us, the only response she give us is a, huh? Really? อ๋อโอ้พร้อมอ๋อเหรออ๋อปุบปากนั่นเหรอจริงหรือเปล่านะเหรอ Oh my god, bro. Whenever we try to talk with someone else except Korean, she swoop in and answer the question for them or try to help them even if it's not even related to her. อันนี้ถือว่า misinformation อีก again หรือเปล่า ไม่ได้ misinformation แต่เขา แป๊บนึงนะคุณเหนือครับผมบอกไว้แล้วว่าคุณผมจะพูดแบบสุภาพที่สุดนะครับไอชอตตี้มันคุยกับไอชาร์กี้อยู่มึงมาเสือกทำไมอ่ะมันมีมึงเข้ามาเกี่ยวด้วยหรือเปล่า You know, rapper tried to prove Korean is easy to rage bait by telling her his life in a clear, like, sarcastic tone. You know, like, oh, I sex, drugs, I other shit, and Korean was like, ถามจริง ทำเพลงดิสแท็กแล้วไงต่อ การด่าคนเนี่ยเป็นความสุขของน้องแล้ว ครับผ แล้ว ม เรื่องที่ทำให้มีความสุขจริงๆมีอะไรนอกจากการด่าคนบ้างไหม แว้นเย็ดดูดเนื้อแดกเหล้าครับ ไม่ได้เหมือนพวกเครียดที่วันๆเอาแต่แวนเย็ด and I told rapper along the lines of like, do this bitch even know like what's real or fake? And Korean went mad for a while. เชิญตามสบาย ว่า มันแยกออกเพราะว่าระหว่างแบบพูดเล่นกับพูดไม่เล่น ไม่ได้เหมือนพวกเครียดที่วันๆเอาแต่แวนเย็ด ที่พี่ทำกับพี่พูดแล้วพี่แบบอยู่ในเซิร์ฟนั้นอ่ะจริงหรือเปล่า True or false อ่ะ เอาอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวตอบให้ก็ได้ บอกมาหมดแล้วแหละจะถามอะไร ถ้าเรื่องพนันน่ะ มันนานแล้ว แต่มันก็เป็นเรื่องจริงไหมพี่
จริง มันจริง เราเรื่องอื่นนะเราเรื่อง มัน อื่ เป็น นเขาสโลอยู่ CPU เขาไม่ค่อยดี อ๋อ เมื่อกี้ว่าไงต่อพูดต่อเลย คือแล้วคือคุณเรื่องพนันเนี่ยจริงแล้วโอเคเราเรื่องแบบ ที่ผมพูดไปในคลิปอ่ะที่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าพี่ พูดมาสิพูดเรื่องอะไรแล้ว เราเรื่องนี้อะครับไอที่พี่ไปอยู่เซิร์ฟคอนโดอ่ะ พี่ก็ชอบแนวเดียวอ่ะพี่ชอบแนวนี้เหรอไม่จริง ไม่ ไม่จริงจริงเหรอพี่ ไม่ ไม่จริงจริงไหมพี่หรือพี่กดออกแล้ว อีสัตว์ฟังเขาตอบก่อนไม่ใช่มาพูดตัดอย่างเดียวหาลากไม่ได้เหมือนพวกเครียดที่วันเอาแต่แวนเย็ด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 เย็ด Does it take that long to say no? Carson also said that like the same old. It's in the past. It's already been dealt with. And I will say it again. Yes, but that doesn't mean we can't talk about it. And it's already been dealt with for how long? 2 weeks? Oh, but you said to everyone, it's already been dealt with for a long time ago. มันผ่านมา3 ปีแล้วมันเอาเรื่องเนี้ยไอ้เหี้ยคือมันจบเสร็จไปนานแล้วเว้ย And Carson's talking shit on me, saying like, you are a threat to society, accept your fate. แล้วคุณกล้ายอมรับไหมว่าคุณภัยสังคมจริงอ่ะ What the fuck I do? What the fuck did I do? Can you make a list on what the hell did I do in that Discord server that require me being called a threat to society? And the cowardice of not speaking to us. And then talking behind our backs, spreading even more misinformation. Like getting your ex to call her hacker friend doesn't exactly sound like, hey, I'm changed, man, to me. เอาตามตรงพี่อยากมีเพื่อนเป็นแฮกเกอร์สักคนหนึ่งนะเว้ยไปแฮกระบบพวกมันอ่ะเป็นเพื่อนสนิทอ่ะเฮียโคตรอยากมีอะ ก็พี่ลองทำพี่เคยบอกว่าพี่ ผมมีนะเพื่อนที่เป็นแฮกเกอร์ผมมีนะคนหนึ่งอ่ะ And guess what? Your friend even told me some story about you. Here are some of them. คุณรู้จักคาสันได้ไงนะ ผมรู้จักเขาจากคลิปของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง อันนี้นานหรือยัง ก็น่าจะนานอยู่นะหลายเดือนอยู่ แล้วจุดแตกหักเนี่ยที่ทำให้คุณกับคาสันเนี่ยไม่ถูกกันเพราะอะไร แต่หักก็หนึ่งคือเขาเป็นคนที่ดูจะหลงรักผู้หญิงคนนึงแล้วก็พูดถึงเขาบ่อยเกินไป ไม่ขนาดนั้นครับ ทุกครั้งเลยที่เขาเข้าสายมาเขาจะพูดถึงผู้หญิงคนนั้นตลอดเลยแบบไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นเนี่ยแล้วก็เรื่องสมาชิกที่เขาเชิญเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยผ่านเกรนสักเท่าไหร่ คุณลองยกตัวอย่างได้ไหมว่าแบบเขาทำนิสัยยังไงคนที่เขาเอาเข้ามา ท็อกซิกมั่งตอนเล่นเกมอะไรพวกนี้แล้วก็แต่เขาก็บอกผมนะว่าคนที่เขาเชิญมาเนี่ยไม่มีปัญหาสักคนซึ่งก็ไม่น่าจริงเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่มันก็นั้นมีปัญหาแล้วแหละส่วนใหญ่เขาค่อนข้างที่จะไม่ฟังผมเลยนะแอดมินหมายถึงพวกที่เขาเชิญมาเนี่ยเขาฟังตัวของเขาเองซะมากกว่า แล้วจริงไหมครับที่คาสันเขาพยายามจะ take over เซิร์ฟเวอร์ของคุณ ใช่มันคือเรื่องจริงที่เขาต้องการที่จะทำเขาเนี่ยคือถ้าเขาเคยมีอำนาจอยู่ในดิสหนึ่งแต่ทีเนี้ยเขาก็เคยพูดว่ามันเป็นดิสของคนที่เขาไม่ค่อยชอบที่หน้าด้วยแหละแต่คนที่เขาไม่ชอบที่หน้ามาเป็นติดตัวน้อยๆคนหนึ่งที่มันเกลียดเขาไปแล้วแต่เขายังเกลียดเด็กคนนั้นอยู่ทำให้เขาที่เขาอยู่ในดิสนั้นทำให้เขาจะทำการถล่มดิสแล้วก็ทำการยึดดิสนั้นไปแล้วก็หักหน้าเด็กคนนั้นส่วนของผมเขาพยายามที่จะอยากได้ยกแอดมินแล้วก็อย่างหนึ่งคือผมเองก็บอกไปแล้วว่าคนของเขาเนี่ยมันมีปัญหาบางคนเขาไอเนี่ยเหยียดคนอยู่อ่ะอันนี้จริงไหมครับมันตอบได้ยากว่ามันเป็นโจ๊กหรือมันไม่ใช่โจ๊กเพราะว่าเขาพูดในเชิงแบบยังไงดีวะเขาพูดว่าเขาอยากจะฆ่าคนยิวซึ่งมันเขาพูดกับเพื่อนเขาอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกอยู่ดีตั้งแต่คุณอยู่คาสันมาเนี่ยคุณรู้สึกว่าเรื่องที่แบบว่าคุณทำให้แบบว่าคุณไม่สบายใจสุดเลยคือเรื่องอะไรเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขี้แค้นในเมื่อที่แบบเขามีปัญหากับแค่เด็กคนหนึ่งอ่ะที่แบบเด็กคนนั้นมันทำไปในอดีตมันเด็กกับเด็กขนาดไหนก็ขึ้นม.1แล้วตอนนั้นเขาอายุเท่าไหร่เมื่อมันเกิดประมาณโอ้โหคุณคาสันก็น่าจะมันไม่นานอ่ะเรื่องมันไม่ถึงปีหลักเดือนด้วยเด็กคนนั้นเพิ่งม.1ถูกไหมครับตอนนั้นเขายังไม่ขึ้นเลยตอนนั้นเขายังอยู่ป .6 เลยยังอยู่ป .6 ด้วยคำถามสุดท้ายครับคุณมีแบบว่าเมสเสจอะไรหรือข้อความอะไรจะบอกให้คาสันรู้ไหมครับตรงมีเยอะก็
เว คุณรู้จักกับคุณคาสันมานานหรือยัง ก็เป็นปี ตอนคุณเจอเขาครั้งแรกนี่คือเขาเป็นคนยังไงครับ ก็ปกติตอนแรก แล้วลายเขาเริ่มออกตอนไหนแบบว่าเขาเริ่มออกตอนไหนท่าแท้เขาอะ ตอนมาชอบเพื่อนผม ตอนชอบคุณเนี่ยเห็นมีคนบอกว่าพฤติกรรมของเขาที่เขาบอกชอบเนี่ยคือเขาพูดถึงบ่อยขนาดไหนนะ แบบจนเอียนนะครับ สมมติผมเข้ามาเขาจะเตรียมคำถามว่ายังไงคนนั้นอยู่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ครับประมาณนั้นเลย แล้วจุดแตกหักที่คุณแบบทำให้คุณแบบว่าหมั่นเขาอะแบบไม่ชอบที่หน้าเขาคืออะไร ตอนที่เขาแบบเข้าสายมาก็เปิดกล้องดูดบุหรี่โชว์ตอนนั้น อันนี้คือยืนยันใช่ไหมว่าเขาเปิดกล้องดูดบุหรี่ นี่ผมยืนยันได้ครับผมเป็นกับตาแล้วก็เพื่อนอีก2 คน อันนี้นานยังครับไอ้เปิดกล้องดูดบุหรี่ ก็นานนะครับ นานแล้วใช่ไหมแต่ก็คือตอนนั้นก็คือก็มีเด็กอยู่ในดิสอะเนาะ ใช่ครับ คุณมีข้อความจะฝากไปให้เขาไหมครับ มีครับเดี๋ยวแป๊บหนึงนะครับ ได้ครับ อังเดชทาราซอฟอายุ10 To the admins and his ex. Leave Carson. This will be the biggest the biggest missile you ever dodged in your entire life. I'm telling you this. To Korean. You can't run forever, Carson. You can't run. Where you go, I go. What you see, I see. Even if you start a new channel, you can't hide the past. The only way to handle it is to accept that I am death. I am death. I am dead. I am death. To Carlson. พ่อมึงตาย